He ṅwana mukala, last year ri khou ḓi amba ri tshi ri nga dzi 27 ri ḓo vha ri afha ha Finyu Finyu. Zwa zwino ndi ya Finyu Finyu hafha, vha khou zwi vhona na decoration ya hone na vha dzi sound vho no thoma a vha ḓo vhona zwori zwo plakiwa hanefho zwone hafha. A vha sedze na ri ḓo ri khou vhonelwa hanefha, kha vha ḓo vhona diko ya hone. Ndi vhafhio vho decorator hezwi? Oh, vho ṱuwa avho tsini hafha na vhathu vho no thoma u swika, ho no thoma u swikiwa. Kha vha vhone, kha vha ḓo lidza mufulu vha sumbedza uri vhathu vha ndi nzhelele hafha. Ndi ya Finyu Finyu musanda hafha, ndi ya Finyu Finyu musanda hafha, ndi yone nzhelele hafha. A vha ḓo vhona a dzi ḓo vhuya hafha na musi musi, kha vha ḓo vhona. Ndi khou sumbedza uri ndi zwithu zwa Tshivenḓa thi. Kha vha ḓo vhona na hafha ri ḓo vha ri khou fana hafha, ri ḓo vha ri khou tou nwa straight, ri ḓo vha ri khou tou nwa nga khavho hafha. A ri khou ita zwa gilasi, hu khou shuma khavho. Mifhululu ha fhethu ndi yavhuḓi thi, ndi nzhelele ha Finyu Finyu musanda hafha. Ḽe ri ḓo amba uri ri ḓo vha ri hone, dzi ḓo vhuyesa.